Ekdin mor hoyekjon somajje loge Alutila porjoton bera jeyong. Porjoton lumi lumai mor ekjon somajje more hotte, "Bondhu, pet purette." Ar mui tare hulungi, "Samne ekkan restaurant age, restaurant-ot ja." Se loge loge te more holode, "Tor loi jei." Mor pet no purer, mui jebar no sang. Tao te more mo attanot durinei tani neji. Hi ar gorana, jelung ta loge loge, juro gurinei bujilonggoi dijone. Restaurant-ot jeinei je more hoide, "Bondhu, hi hebe order de." Ar mui tare hulungi, "Mor hissu no rujer, tui order de." Order dilu dijonor sei choice haddoani, chicken fry, chicken noodles, fish barbecue, ar chocolate ice cream. Sei loge loge hotat ikku sigon guro, huttun hijeni hobor no pang, mo mujungot enei more hotte, "Dada, o milebo hotte sidu bele jede." Sei pore pore ar hono hissu hoda no honei jelung bondhubore ar choice haddoani pelenei. Jeinei je pijer gullungoi, hittey nahi? Ar te more holode, "Huttun de tui?" Mui hulung, "Mo ghor Malsuri, hintu mui tange Hagrasuri, idu study gorong." Dijone bujinei hakkon adda dilung. Adda denar thik 5 minute pore tar hoyekjon somajje tare dagodon. Tara nahi bili gorot jebakkoi. Tarayo thik ama dokken gurinei bera jeyonde. Ei 5 minute-e te mo monan hari loye. Mo monan hotte sekkene aro hakkon tanga motte. Hintu hi ar gorana? Ta somajjegun do pele jadon doi. Tara do obossoi ja puribogoi. Asole mor sei milebore joto bode gom lakke. Hintu huli hoi no parong mo mono hodani. Tar pore sei milebo more hotte, "Tor Facebook-o ID bo naman hi?" Mui mor Facebook-o ID bo naman dilung. Emon hi mor nijo personal SIM-o number boyo pelle dilo. Tar pore te gorot jeinei je more add dilogoi. Mui hobor no pang homole add di. Prai 2-3 dino moton ta friend request-an mo Facebook-o ID bot puri roye. Ebabe 4-5 din bidi jeye. Te more call di. Call dinedi hotte, "Mui tore Facebook-ot add dong, friend request-an accept guri de." Sei hodagan hone hoi te call-lo habi di. Mui Facebook-ot dukkong, Facebook-ot dugine dugi ta friend request-an accept guri dong. Accept guri denar por te more SMS dilo, "Hi goror? Henjan agoj? Hudu agoj?" Thik eibabe ama somporkoan prai 3 maj hub gome dale continue oi jeye. Te more Facebook-ot no degile call dido. Muiyo tare call dido. Ebabe 4-5 maj bidi janar por hotat ekdin te more hoide, "Mor MB nei, gom no lager, MB recharge guri de." Ar mui tare emon hospi dung, jeno tattei mo poranano di pari mone guri dung. Samanno MB hi, sedinne mor bikajot tenga no elak. Emon hi dogano durot, bille prai 7ta bajje. Ar mui tare hulungi, "Recharge nei, ikku huttun dim?" Hintu te bujibar no sai, tao te more hoide, "Mui hissu no bujim, mor MB lagiba." Hi ar gorana, ta hodagan suninei mui tare hulungi, "Edok jekke lagodon, ui ai, adha ghonta pore dim." Ret sekke 8ta bajje, dogano durot, indi mor doro gore. Tao mui dorana sotteo dogano indi adaman lung. Hobor po do, hospele laj dor hissu no tai, tai de bana buk bora sobon ar aja. Sei 8tattun duri adongotte, prai ret 9:30ta bajjegoi. Te doganot lumi lumai, bej noi, 200 tenga recharge guri dilo. Recharge guri didai, prai 8-10 call dong, hintu nei, call dile besto hoi de. Sei pore muiyo ar call no dong ar. Ret par oinei binne por oye. Por oinei aro call dilung. Sekke receive gojje. Hintu tinno call denar pore te call receive gurinei mui pijer gurilung. A hudu jeyoj, hara receive no gorocche. Ar te more holode, "Gum jeyonge." Ar mui hulung, "Bah, ar ettobo hudu jeyoj, ebo gumottun no udocche." Te more holo, "Gum jeyonge ai." Hintu mui hobor pang, te onno ekjonno hoda hode hode bej gum majje. Tao mui tare se hoda no hong. Haron mui sekke confirm hobor no pang. Te hi onno morotto hoda hoi, nahi bana molloi hoda hoi. Tao tar proti mor bichchas jagi roye je te bana more hoj pai. Ebabe din, satta, mas, emon hi bojor par oi jeinei ama relation 3 bojor par oi gelo. 3 bojor 1 mas puron onar thik sejor dinot, sedinne Rubibar, hotat te more SMS di, call de. SMS denar sate sate call dilung. Ar hulung, hitte nahi? Ar te more holode, helli molloi dega gor. Ar sei hodagan suninei mui hub huji. Ah, mo hospana manuchchore digim. Tar porer dinne mono hujiye dega gora jelung. Sei jaganot, je jaganot talloi mor first dega oye. Ar sidu jene je digilunggoi, te hi bana mottun durot guri thai. Tar pore mui tare hulung, "Hi oye tor? Ai durot guri thaj?" Te mor hono hoda uttor no de. Bar bar pijer gotte gotte te more hoide, "Tore ekkan hoda hobar sang. Hoda de, hodagan sunile monot duk no pebe. Hoda de, mo ugure tui rag guri no tebe. Iyano huye, more honodin buli no jebe." Tao mui buji no parong. Hintu mui je confirm buji no parong, asole bisoyan hi? Tar pore te more holo, "More buli ja, mui morottoi hoda hong. More map guri dich, icchettun duri tui ar more call no dich. Muiyo tore call no dim. Tui ar mo ajai no tejar." Hintu mui je bichchas no gorong, ar tare hulung, "Molloi phan gorocchi nahi?" Sei hodagan hone hoi, jerendi degong, ikku morot ama indi ejer. Hintu mui tare no sinong. Hotat ama mujungot ene holli, "Sorry, deri oye." Sei hodagan suninei mui tare hulung, "Ibe hon?" Ar te more holo, "Tore je hoyong, mui morotto hoda hong, ibe sei morotto." Tattun sei hodagan suninei mor ar madabo thik nei ar. Hudu agong, muiyo hobor no pang ar. Mone gorongotte mor dom bondo oi ejer. Ar mone mone babongor, je manuchchore mui gom mone guri dung, je manuchchore mui bekkunottun alada mone guri dung, se manuchcho icche hene hoi pallo sei hodani? Hene di pallo mo monan bangi? Hene dege parilo sei mije sobonani? Siyani suninei mui bana last ekkan hoda hoyong. Thik age poran, ei jonomot jokke tore no pang, mui poro jonomot bana tore pebar sang. Jidu thaj tui suge tej, gome dale tej. Tui bana motte to monot ek pudo oleyo hospana ragej. Asole hoi ekko manjor hospana bolte hissu nei. Je sotti gurinei hospai te honodin hospanar gurutto no pai, sei buk bora hostogan sara.